Abanto ba Keumbu mbakosaria biasara biabo ng'a because because abageni bachire ororo. Yes. Abanto ba Keumbu they were also surprised ng'a nki eke kegendererete. Kumbe na amang'ana abangire goetera kibagendi na na representatives baye kere constituency abwate ase Nyaribari Church ebwate omosike Birundu arikurudetie abanto baye erinde bachie goita abanto ba Nyaribari. Erinde ande amanye goonchoka birundu omonyene, amanye koa epunishment gochia ase abanto ba Nyaribari Church, mbagorigwe matoke, mbagorigwe mesi, naende kamaete ng'a abang'ina baria they were very innocent. Abanto baye baria birundu aretete amo na abasani baye babo omochokoro, nabwo bachete gokoreta emuma Keumbu. Abanto ba Keumbu ebakorera ng'a gaki intwe ntwamaete Bono batano. Mheshimiwa Nyanusi, Yes. Mheshimiwa Nyanusi, ekero gwachora omosike Birundu noyo omokunia ekerogo naende ore ore orenge sub- supporter ore ase Linda Mwananchi. Yes. Ntoroche omosike Birundu arenge ase omosafara o Linda Mwananchi. Lakini Linda Mwananchi gegotaara ere ne chigari. Ntorochi ba omosike oyo Birundu igwatora amo na abande bare isiko Keumbu bare chigari ime chigari chigakwa amagena. Oyo ogwaka amagena ning'o? No- nora- nore norerwanie aye bieka? Oraye aye omonto. Norerwanie aye bieka? Ta- em, onde taiyo orerwanie, lakini abanto bachire abariri batamanyeti ng'a etimu yaito nereri eye nereri eye. Bono bakorekanigwa banyore abanto bagoteba two term, bakonya gotera amatero buna ekwaya. Two term, two term, bachia kobateba ng'a harambee one term, bagakana ng'a two term. Bagachia kobabekera omosiki bagateba two term. Abanto baria beru beturera. Bakaproceed gochia keroka, bakanyora eground iga iga nkeri keronge bakaproceed gochia keroka. These ground people, bakagenderera konya gotera abang'ina bakonya gotera baria bakonia ebinto babegete chitisa ebinto biabo bakonya gotera bakonia ebinto batenene ase ebinto biabo. Abanto aba abang'ao bagacha bakang'ea kobaburuga, ekero bababuruga, baria bakaba abange bakabatebia ng'a yaya teko te te tekonyarekana, bakaba very violent, mpaka one aspirant, ntanyare gwatorera erieta riaye because is a junior politician, agatoka obwate enyimbo koboko amo ne rigena, aspirant ya ya Nyaribari Church. So ebinto biakorekanete iga Kiambu, let it be investigated by Kenya Police, omo county omo county police commandant o Kisii, tiga investigate the incident ya communication ya omosike Kibagendi amo na barongo korwa just korwa Mosocho all the way to Kisii mpaka Keumbu. Erinde tonyore abanto babwatwe bare genuine batige kobwata omonto ochandegete okare Keumbu iga aria ore omotaka orabogete bakobwate. Aya, mheshimiwa.